Meri tabi meri basa ngagai semua bala kitai ti udah begelumu datai ba ruai rumah panjai kitai tu laban deka ninga ka jerita Geruda ba tusun ti ke 11. Nyadi aku ngarap ka kitai sama gerai nyamai lantang senang lebih agi maya pandemik covid 19 tu arap ka kitai sama nyaga SOP. Pia mega Diri dini endur kitai bejalai sama nyaga pengelikun diri laban kitai sama enda nemu laban penusah tu tau nyadi ba sebarang maya. Ngagai bala kita ti baru datai ba ruai rumah panjai kita tu terima kasih lalu minta kitai sama subscribe awakka kita enda tinggal jerita pengingat tuai tauka vlog kitai ke bukai ti deka pansut ba ruai rumah panjai kita tu lalu tau share link tu awak ke sida ke bukai pan sama nemu jerita tu bisi dikeluarka ba ruai rumah panjai kita tu. Ba tusun ti kesepuluh kita ngeleka ke jerita tu maya sida tadu ti betubuh tujuh iku datai meda dulu rumah munsuh iya nya rumah Bazar Jengkang sida iya merati ari seberai pendai. Meda utai tak sunyi dia Yang Patih Ambau lalu ngasuh sida iya tujuh niki tang meh bejimat pia ku Yang nya tadi madah. Nama deh udah nya Tadu pan lalu bejaku enggau sida iya tubuh tujuh nya. Kitai tubuh tujuh ke niki tu legi anang enda bejimat. Ingat ka ajar tuai kitai. Nuan Ungar Jarup merati ke tawak. Munyi ku tuai nya tadi. Kami endang bejaga ngaika orang ti bisi ngipa lalu ngelaban kitai. Pia ku Tadu nerangka pengawa sida iya ti ka niki ngagai rumah jengkang nya tadi. Maya nya ku jerita sigi nyu udah dini hari sida iya tubuh tujuh pan lalu mansang ngelayang ari seberai pendai mansang ngagai pendai munsuh. Udah nya, sida iya tubuh tujuh lalu belubah-lubah niki ngagai rumah niti jalai pendai. Lebuh sida iya semak rumah panjai nya, amat tak sunyi amat nadai orang sekali ba rumah nya. Datai sida ba pala tangga, peda sida iya pintu enda ditutup orang, tak tebuka pia aja. Nama deh sida tujuh pan lalu niki. Enggau bejimat, mata sida iya sigi malik kiba kanan. Engka tak bisi orang datai nyerang ngelaban sida iya, ngerejang sida iya ngena sangkuh deh. Udah sida datai ba pala tangga, sida iya niki niti ruai, datai ba pintu ti kedua, sida iya tak tekenyit ati. Sida iya tegepang chukup tekenyit ati laban sida iya meda. Bisi tujuh iku ina tuai orang chukup ngena ngepan Iban tak gali garing-garing ba mua pintu nya. Ngerimbai sida ke gali nya ku jerita, sida iya bisi meda tajau menaga tujuh igi pia mega tawak tujuh igi. Tawak nya tanya penuh laban pedara laban tawak nya ditelentang ke sida iya deh. Sida iya tujuh sama beperening pangan diri. Amat nyelai utai tu. Pia ku ati sida iya. Lebuh sida tadu sida tubuh tujuh tadi datai semak ngagai tujuh iku indu ke benung gali nya tadi, dia sida iya tubuh tujuh nya tadi ke gali nya pan lalu angkat. Tekenyit sida iya meda orang bisi datai iya nya bala tadu bisi datai dia. Udah nya tujuh iku indu tuai nya tadi pan lalu. Nyungkurka diri, nyungkurka pala diri ngagai semua sida iya tujuh iku nya. Sida iya berunding, Nama pengawa munsuh tu baka tu? Iya ke indu aja bisi ditu, nya pan tubuh tujuh. Nya pan chukup ngena ngepan. Orang bukai nadai dipeda sida iya. Sida iya tubuh tujuh, sida tadu nya tadi sama beperening pangan diri sida iya meda utai baka nya. Udah nya. Tadu lalu bisi ninga Yang Patih Ambau nanya iya. Ah. Kati utai dia dum? Pia ku Yang Patih Ambau nanya Tadu. Dia deh Tadu lalu nyaut. Nadai tu tuai. Tak bisi inai tuai orang tujuh iku ditu peda kami. Mai tajau, mai tawak. Tak nyungkur ke diri ngagai kami ditu. Pia ku Tadu nyaut. Apo. Enti pia anang kasar kita enggau sida iya dum. Angkat ke indu tuai orang tujuh iku nya lalu tanya, Nama kebuah sida iya baka nya? Lalu tanya dik, Nama utai ke deka sida iya? Pia ku Yang Patih Ambau bejaku enggau Tadu. Beda sempat nyaut, peda Yang Patih Ambau nadai agi enggau sida iya dia. Ninga Yang Patih Ambau seduai Yang Tadu nya ti berandau, dia Empari lalu bejaku bejaku enggau Patih Ambau. Eh. Aku deka mai bala empat iku nitihka aku ke babas kin dulu. Bisi pengawa kami tu. Pia ku Empari bejaku enggau Patih Ambau. Patih Ambau enda memunyi enda nyaut tang semina nagun kepala tanda setuju enggau penemu Empari nya tadi. Pia mega bala mayuh ke mansang deka ngayau ngagai jengkang nya tadi sama beperening pangan diri sida iya. Meda ulah tuai kayau sida iya baka nya. Sida iya meda tuai kayau sida iya baka kena irau, baka enda ibuh, baka kena peduli nama utai ka nyadi. Laban pagi nya ku jerita, sida iya sigi deka datai nuntung ngagai rumah Jengkang, nyerang rumah Jengkang pagi nya. Pia mega Maja seduai Juntan sama beperening pangan diri seduai iran sereta alit ati. Sida iya irau mega laban sida tubuh tujuh ke diasuh ngabas rumah munsuh nya tadi lalu enda datai-datai. Ari ga nyau ka kerebat tawas. Bisi bala bukai bala pengayau ke bukai nya tadi nyememun sida iya. Tang sida iya enda berani bejaku madah ngagai tuai kayau iya nya Patih Ambau meh nya. Tang ke bendar iya ko jerita. Yang Patih Ambau enggau Yang Empari tu tadi enda siku udah lama seduai iya begulai enggau sida tadu ba rumah munsuh din. Seduai siku udah nemu pengawa munsuh. Semua utai dalam rumah nya sigi udah dipeda seduai iya magang. Taja pan tubuh seduai iya agi ba langkau pemansuh agi begulai enggau tugung bala mayuh. Nyadi meh ke nya meh orang tuai iki tau kayau dulu kelia. Sida iya tu tadi nah sigi tau keramat. Sida iya nah sigi bisi yang. Tubuh sida iya dibukai tai yang sida iya ulih ngabas dulu nama utai ba endur bukai ti deka nyadi. Pia mega mayuh tuai-tuai kitai Iban dulu kelia orang tak kayau tak mulau tu tadi sida iya nah sigi tau keramat magang-magang. Ambil ke chunto baka jerita Balang Balai Nyabung. Nyadi tu siti ari kebuah bala kitai Iban enggau Melayu ti udah begulai lalu nanahka Raja Brooke dulu kelia enggai amat sida iya meda Balang Balai Nyabung tu. Laban sida iya nemu Balang Balai Nyabung tu orang ti tau keramat jauh kering ari sida iya, berani ari sida iya. Sida iya ke nyadi manuk sabung Raja Brooke tu. Lalu ba pikir ati sida iya, enti Balang Balai Nyabung tu agi idup, iya deka ngalahka pangkat sida iya, lalu muai gaji sida iya pengelantang enggau penyenang sida iya ti nyadi manuk sabung Raja Beruk, pia ku iya. Pulai baru kitai ngagai jerita tu. Ari nyuka tawas. Sida iya tubuh tujuh pan lalu enda ga datai-datai da enti sida ke bukai nya. Dia sida iya bisi bejaku mumut. Apo. Enti baka tu. Mati meh sida tubuh tujuh nya dilaban munsuh. Ari tu nyu teringkas tawas. Bedau ku sida iya tu datai-datai. Pia ku sida iya bejaku mut-mut enggau pangan diri. Tang, taja pia Patih Ambau sigi udah nemu. Empari pan sigi udah nemu nama utai nyadi ba rumah panjai nya din. Laban sida tu sama-sama bisi yang ne tau keramat. Benung bala nembiak bala pengayau tu tadi ngeransi kutap-kutap bejaku meda sida tubuh tujuh tu tadi enda datai-datai. Dia sida iya tan ninga. Ninga tawak tak ditutung ke orang tujuh kali bengga-enggat enda badu-badu. Udah nya, baru Patih Ambau madahka semua bala pengayau ke bisi dia. Madahka nama utai nyadi ngagai sida tubuh tujuh ke ngabas rumah munsuh nya tadi. Udah nya iya lalu bejaku munyi tu. Nya. Ingat kita janji aku enggau sida tubuh tujuh malam tadi? Tawak ke didinga kitai iya ke ditutung tujuh kali bengenggat nya tadi madahka nadai utai ngawa. Kita anang sesekali ngachau orang tauka munuh utai orang enti kitai udah datai din lagi. Sapa bisi penusah dipeda kita baikka nya bala kitai tauka bala sida jengkang kitai anang sesekali ngelak ke orang nya. Enti ulih bai sida iya tulung sida iya. Nyadi diatu kitai kin ngagai rumah orang nya. Pia ku Patih Ambau mesan ngagai mensia bala mayuh bala pengayau ti udah sedia deka nyerang rumah jengkang nya tadi. Nyau lain amat munyi jaku tuai kayau didinga sida iya pagi nya. Tang taja pia, sida iya sigi nitih magang-magang nama jaku tuai kayau. Meda baka nya, dia deh bala mayuh, bala pengayau pan lalu belanda mansang ngagai rumah munsuh kin. Enda lama iga udah nya, sida iya pan lalu nuntung datai ba pendai munsuh. Udah nya sida iya pan lalu niki ngagai rumah munsuh. Datai sida ba pala tangga, sida iya lalu niki. Udah sida niki datai ba ruai, sida iya tak tekenyit ati. Lebuh meda sida tubuh tujuh ti dulu ke tadu nya tadi, benung makai manah di neh ke orang duduk di ruai. Apo. Nama utai baka tu? Iran amat ati sida iya tak alit ati meda utai nyadi meka nya. Dipeda sida iya, bala tadu tubuh tujuh iku nya tadi denah ke indu tuai ti chukup ngena ngepan. Rumah sunyi, nadai didinga orang. Bala nembiak ika lelaki nadai dipeda magang-magang. Tang semina bala tadu enggau indu tuai ika chukup ngena ngepan nya tadi ngenah ke sida tadu tujuh iku nya tadi. Nya aja bisi peda di ruai dia, peda sida iya. Iya meh kira enda lama udah nya, dia deh datai Patih Ambau enggau tuai kayau ke bukai datai niki ke rumah lalu bejalai niti ruai mansang ngagai sida ke benung makai nya. Bala pengayau bukai eke enda nemu utai agi tebelenga ku jerita. Agi iran agi alit ati sida iya. Tang meh sereta enda tuai siku ti nyadi tuai sida iya tepeda ka Patih Ambau dia dia lalu angkat lalu belanda beguai-guai nuju Patih Ambau. Dia iya lalu merap Patih Ambau. Seduai nyau begauk dia. Dia enda tuai orang nya tadi peda sida iya nyau dui-dui nyabak. Iya nyabak lalu merap Patih Ambau dipeda sida iya. Nya meh ngasuh sida ke bukai nya tadi bala pengayau ke bukai nyu beperening bepalik pangan diri sida iya. Iran amat. Nama utai tu tau nyadi baka tu pia ku runding ati sida iya nya tadi. Udah nya ina tuai orang nya tadi lalu bejaku didinga sida iya. Ii anang munuh kami ragai kasih ka kami meh ragai. Ambi kami nyadi ke ulun deh tau meh kami tu menyadi anang munuh kami anang munuh kami. Pia ke munyi rempah sabek ina tuai ke merap Patih ambau nya tadi didinga sida iya. Sida iya pan iran sereta alit ati ninga enda tuai nya nyebut Patih Ambau disebut iya nama Ragai. Udah nya Patih Ambau pan lalu bejaku didinga sida iya. Eeh. Baru tusah ati menua mandu. Anang nyabak. Tu Ragai udah datai deh. Pia ko Patih Ambau malas jaku enda tuai nya tadi. Au, mandu nama enda tuai ke nyabak nya tadi ke merap Patih Ambau nya. Nyadi ke bendar iya peninga. Patih Ambau enggau enda tuai orang nya tadi nang sigi udah lama begulai. Sida iya begulai maya sida iya agi mit ba Temawai Tambun Juah suba. Maya agi mit suba dia indu ke nama mandu nya tadi ngangauka Patih Ambau kangauka nama Ragai pia ku iya nya tadi. Nyadi maya nya sida iya agi begulai agi sepemakai gawai. Ninga Patih Ambau nyebut indai tuai orang nya tadi mandu dia dah lalu dipandam iya tandan bau Patih Ambau nya tadi. Eeh dek ke simpang ah ku iya malas enggai alah dinga jaku Patih Ambau nya tadi deh. Nama deh seduai iya penyau ketawa nya begagai betundi enggau pangan diri dia neh. Ukai orang bukai. Sigi dikelala, sigi begulai enggau iya maya sida iya agi mit ba Temawai Tampun Juah suba. Meda pengawa tuai kayau sida iya tak jinak amat enggau indah tuai orang nya. Dia bala nembiak ke sama ngayau meh nya tak beperening sida iya pangan diri iran ati sida iya. Ke bendar iya ke jerita indah tuai orang nya nama iya Dayun. Bini ketuai bansa Jengkang di menua nya, pia ku iya. Nyadi dulu kelia, maya sida iya agi begulai ba rumah panjai ba Temawai Tampun Juah, sida iya tu sigi selalu bambi ngabang enggau sida Patih Ambau. Dia, endur seduai iya Patih Ambau selalu betemu lalu begagai maya sida iya ke agi mit begulai enggau pangan diri. Nyadi orang ke nama Mandu tu ku jerita, Enda entu berapa iga iya, enda entu laput iga. Enda baka orang bukai deh, pia ku iya. Lalu Simpang tu siku orang tuai menua nya ti selalu amat ngena sirat sebelit. Lalu orang ke benama Ragai tu siku bujang imun tang lalu enda bebini. Nya meh kebuah seduai iya betundi besebut ke nama nya, besema ke nama nya maya seduai iya ke betemu nya tadi. Kira jaku tundi seduai iya meh nya nyema ke ngagai orang bukai pia ku iya. Udah nya Patih Ambau lalu bejaku baru, Akai. Lapar amat aku tunu dayun, lapar lapar nemu dik. Pia ku iya bejaku nunui dayun nya tadi. Dia bala nembiak ke bukai nyu tegenung sida iya. Ninga Patih Ambau tak berani amat bejaku enggau indu tuai munsuh nya tadi. Nyau munyi ke bejaku enggau sida iya sebilik deh. Nama deh udah nya sida iya ke bukai sereta Patih Ambau enggau tuai kayau ke bukai pan lalu duduk manah makai dia lalu denahka indu ari rumah munsuh nya tadi. Nama deh tak makai manah sida iya. Lauk ga mayuh amat ko jerita. Ditambah ke sida iya diberi ai tuak agi. Nama deh. Nyadi amat sida Patih Ambau enggau bala sida ke bukai bala kayau nya tadi makai. Kenyang amat sida iya. Laban ne bisi lima hari sida mansang ngagai menua munsuh nya enda makai ti ke nyamai sepemanjai sida ke bejalai mansang kiya tadi. Kenyang amat sida iya makai. Udah tembu makai semua indah, dia deh Patih Ambau lalu mansang ngerandau Dayun nanya ka berita iya. Dia Dayun lalu nusi ke semua utai ti udah nyadi ngagai sida serumah dia. Udah nya dia orang lalu nutung ke tawak tujuh kali dua kali enggat. Ninga tawak tak ditutung orang tujuh kali dua kali enggat nama deh. Tak mansang magang-magang meh bala jengkang eh ke belalai sebelah kampung semua datai kiak magang-magang. Enda lama udah nya peda nyut penuh tengah laman endur bala jengkang. Semua sida datai kiak magang-magang sida ke belalai sida serumah nya tadi. Tuai jengkang benama Tagalan ku jerita. Dia di Tagalan ngasuh orang nganti dulu ba tengah laman. Iya deka niki dulu deka nentuka pengamat tabuh tabuh tawak ke didinga sida iya nya tadi. Datai iya ba kaki tangga, peda iya Patih Ambau enggau bini iya nang sigi udah datai ba pala tangga nganti sida iya nyedia. Nyu rerinsing seduai ke ketawa meda tegalan nya niki ke rumah panjai ke iya, ku jerita. Oh. Niki enggau empa dek, niki ah. Tabai niki magang neh bala dek nya. Anang malu-malu niki rumah panjai kami neh. Pia ku jaku Patih Ambau nundi laki Dayun ke benama Tegalan nya tadi. Nama deh ninga Patih Ambau ngangau ke nama Tegalan. Dia deh Tegalan pan nyu tawa lekah-lekah iya. Ngingat ke tundi sida iya kelia maya agi begulai ba Tembawai Tambun Juah. Betundi Ngangau ke nama pangan diri Empadi. Laban orang ke nama Empadi tu ku jerita nang sigi enda entu laput iga iya bebibiul gama nya deh sema kurang pia ku inya tadi. Nama deh meda utai baka nya dia lantang meh ati Tegalan tu tadi. Iya lalu ngepai ngangau ke semua bala iya ke agi betengalaman awak ke sama niki ke rumah panjai niki ke rumah lalu napat ke bilik diri empu. Naka meh pengaga sida serumah nya tadi laban nadai penyarut, nadai utai enda manah nyadi maya nya. Laban ke hari ne sigi agi bedau tengah hari maya nya deh. Nya alai nyamai amat sida iya ngatur diri berintu ke utai. Bala Tegalan lalu ngasuh bala iya nganjung sarang pinang, sarang insap ke ruai iya ke bedau makai lalu disumai ke sida asi lalu sama makai dia. Peda deh pemayuh mensia apu nyu datai magang-magang nyu baka pengabang gawai sida iya maya nya. Pia mega bala ari rumah bukai ke ngelingi ke enda jauh ari rumah sida jengkang nya tadi pan lalu datai ga laban sida iya ninga panggung tawak munyi nya. Sida ke datai dia chukup gaga lalu mai ati ti andal. Pia mega semua bala nembiak indu ke lelaki sida ke tuai ba rumah Tagalan nya sama udah datai dia memagang sida ko jerita. Laban maya sida iya ke ngerari kediri ngelalai kediri makai tinduk sida iya ne sigi enda entu meruan ne. Ni enda laban ke rari dia belalai sebelah tanah. Bisi sekeda sida nya tadi nyu seput-seput ika tuai orang tuai sida aki ke ini nya tadi au pia mega bala nemit kasih meda sida iya. Meda utai baka nya dia dapati ambau lalu bediri iya lalu bejaku. Ku iya, Neh, nama utai dipadahka aku ngagai semua bala kitai datas nyin tadi? Enti kita udah makai, alai jampat peda deh orang nyin deh. Ku iya, ngasuh sida iya ke bukai nyin tadi, bala sida ke mansang ngayau nyin tadi nulung bala ke bukai, nulung anak mit enggau nulung sida ke tuai eh ke baru datai ari babas, baru datai belalai ari babas nyin tadi. Ninga jaku munyi nya, nya baru sida iya ingat jaku pesan Patih Ambau ti ngasuh sida iya nulung orang ke tusah. Nama deh Tegalan iya nya tuai sida Jengkang lalu ngangau sereta ngerahka semua bala iya. Ngasuh bala iya ngupa pantu lalu ngiga babi enggau manuk ika dilalaika sida iya maya sida iya belalai di babas. Awak ke bisi lauk bala mayuh ke bisi datai baka ke sekali nya. Udah nya, Tegalan lalu ngasuh bala sida ke indu ngaduka piring dikena sida iya ngaduka keduran lemai tiap-tiap pintu laban chukup gaga ati meda bala patih ambau bisi datai maya nya. Iya menyau tengah hari, dinga sida bala nembiak ke mandi ba pendai tenya begau nyu tachuh sida iya madahka aki sida iya Tegalan. Dia bala nembiak nya lalu bejaku madahka aki sida iya. Aki aki, uji peda deh nyin. Bisi lima iku orang ba pendai kitai beratung ngena akit ari ulu nyin. Ko sida iya, laban sida enda ngelala sapa orang nya sida ke lima iku nya berakit beratung ari ulu. Ninga munyi nya, dia deh Patih Ambau seduai iya Tegalan pan lalu nurun ke pendai kin. Deka ngabas, deka nentuka nama utai dirara bala nembiak benung mandi nya. Datai seduai dipendai, seduai tak meda amat tak penuh akit laban babi bisi lapan iku. Iya ga besai-besai, iya ga chukup pengemu. Dibai Empari enggau bala iya. Nya ga pengawa Empari tu tadi deh. Iya lalu ngelimpang kediri ngasu ngiga babi. Laban Empari tu iya sigi bisi tua iya. Iya ulih meda, ulih nemu nama utai nyadi ba rumah panjai nya, pia ku iya. Nama deh, gaga amat meh tudah Tegalan laban bala Empari tu tadi nyu datai mai babi. Bisi ga lauk sida iya enggau bala sida ke datai mai nya. Udah nya sida iya lalu berengkah betunu ke babi. Kelimpah ari babi ku jerita, bala Empari pan bisi ga ngupa pantu. Macam-macam upa, upa pantu, upa aping, upa lalis dibai Empari tu tadi ke lauk sida iya nyedia. Meda utai baka nya, dia Tegalan lalu bejaku, Apo, nasib ga diunggal nemu ngasu ke kitai tadi neh. Pia ku Tegalan bejaku. Nya meh unggal ninga pangku tawak tak nyelai aku lalu ngelimpang kediri tadi. Udah nemu utai ke padah patih. Pia ko Empari nyaut. Sida iya tiga lalu bela niki ke rumah. Bala bukai bala nembiak lalu kisuk meh udah nya betunu ke babi ba kerangan din. Bisi lapan iku babi ulih sida iya. Iya ga gemu, iya ga besai. Bisi empa tunjuk gemu iya. Udah nya bala sida nembiak tegalan ti ngambi babi menua, ngambi manuk pan lalu datai ga. Manuk enggau babi ke dilalai ke sida iya nya deh. Nyadi semua utai nya tadi lalu ditunu sida dia magang-magang. Udah ditunu lalu ditetak. Udah ditetak sida iya lalu dibagi sekayu rumah. Sida ke indu lalu berapi manuk lauk laban bala nyu datai chukup mayuh nyu baka orang ke ngabang datai ngagai rumah sida iya maya nya. Udah nya Tegalan lalu mangkung tawak ngasuh sida serumah mantai ke barang pemakai. Sida serumah pa lalu makai ga begulai enggau bala sida Patih Ambau sereta bala orang ke datai ke ngelingi rumah sida Jengkang nya tadi. Udah sida ambis makai dia deh tawak lalu ditutung ke sida baru. Ngasuh sida serumah nganyum piring kena ngaga keduran lemai. Nama deh nyau baka ke begawai bala sida tegalan malam nya. Udah tembu miring dia bala tuai lalu berandau. Lebuh ti berandau dia bala tuai ari rumah bukai ti sama sepemakai enggau sida tegalan engka tak bisi tujuh buah rumah panjai ku jerita sama bisi datai kia magang. Sida mega sama mai manuk sabung kediri empu ninga randau bala tuai baka ke malam nya. Udah nya sida tuai tegalan pan lalu bejaku. Meri selamat lemai lalu selamat datai ngagai bala kitai ti bisi begelumu ba rumah aku baka ke sekali tu. Pia ku Tegalan ngepun ke jaku iya. Ati aku chukup andal, gaga sereta chukup gauk. Pia mega enggau ati ti chukup malu. Ketegal pengawa ti udah nyadi ngagai kitai bansa dua bengkah menua tu, pia ku iya bejaku. Enti kelia agi kitai begulai ba Tampun Juah, kitai tu begulai nyau baka diri menyadi, nadai nemu besengki penemu, nadai nemu beserekang jaku. Enti siku ringat, siku ngaum. Enti siku pedis ati, siku ngalih kediri. Nyadi, nya meh pengawa kami sida unggal Patih Ambau tu dulu kelia. Maya kami agi begulai ba Temawai Tampun Juah. Agi sepengabang. Agi sama aki sama ini. Agi sama sepemakai sama temawai. Tu nya, kitai semuti kena bebunuh da. Enti nadai Petara meda, nadai Petara ngemata. Kada enda belaya, bepantap, bebunuh diri sebilik meh kitai. Ukai nya mai utai ke manah. Aku malu amat wai menyadi. Ni nuan deh unggal maja? Pia ku Tegalan lalu merening ngagai maja. Meda ai matai teri nyu labuh beteritik. Bala sida ke indu pan sama. Nyu sama nyabak. Nyu bekesingut nyabak sinu ati. Ngenang nasib sida iya ke bekenya nyu bemunsuh nyukap serang pangan diri, nyukap kayau pangan diri. Udah nya bini Tegalan pan lalu bejaku, Kami dua ragai ukai iya nemu belaya kelia. Puas betundi ba pendai beunsai enggau pangan diri. Enti makai utai, enti mimit, biar bela mimit enggai menda ba bagi. Diatu, kitai nyuka bebunuh disambung bala nembiak. Pia ku bini Tegalan bejaku enggau sinu ati. Udah nya, Tegalan lalu bejaku baru. Nyadi tu unggal Maja, unggal Pati Ambau, unggal Empari, Igat Juntan, aku nurun ke tajau tujuh igi enggau tawak tujuh lebuan. Dikena aku mampul penyalah bala sida anak. Awak ke layak kitai ukai semina iya enda panjai. Tang. Nampung pengawa kitai ti agi begauk, agi rindu enggau pangan diri maya kitai agi begulai ba temawai Tampun Juah kelia. Nyadi aku, spek aku enda ibuh bejaku mayuh meh. Sebut mayuh nadai ba guna. Pulai meh nya kiak baru lagi. Pia ku Tegalan bejaku. Udah nya iya lalu nuduk kediri. Lama mensia enda memunyi ninga utai ke disebut Tegalan nya tadi. Bala nembiak mayuh ti tekenyit ninga pemanah kaul orang tuai dulu kelia maya sida iya agi biak. Sida iya nyau beperening pangan diri ngasaika diri banga udah balat kelalu saru. Bisi bala sida iya ke ninga dia tadi bala nembiak lebih agi nyau baka sirut nyabak laban kelalu sinu deh. Ngenang pengawa orang tuai dulu kelia begulai chukup manah tang diatu nyu nyadi penyarut ketegal bisi siku dua ke saru penemu salah pengawa. Bala nembiak Patih Ambau pan baka nya ga nyu sama beperening bejaku enggau pangan diri sida iya. Akai. Bebadi enti kitai tak lalu nyerang sida iya tadi. Nama penyadi? Nasib meh kitai bisi tuai baka Patih Ambau tu. Ngibun peneleba sereta penemu maya ngayau. Pia ko sida iya bejaku. Meda orang tak lama enda bejaku, dia deh Patih Ambau lalu angkat bejaku baru. Pia ku iya nerakan. Selamat lemai ngagai tu rumah Tegalan ti bempu rumah tu. Tuai rumah mandi, tuai rumah chaung, tuai rumah jampi, tuai rumah medan, tuai rumah asok enggau tuai rumah merin. Pia ku iya lalu nerakan ke rekung iya baka kerangkai deh. Eh, iya lapa kita juga amat eh. Nama enda sadung ke tuak ninga iya nenen rakan ke nya. Awas pama meh ke nya. Pia ku jaku ina tuai orang siku ngerara patih ambau meda ke nenen rakan ke rekung iya sebedau bejaku nya tadi deh. Dia da sida iya lalu angkat. Lalu nyalin ai tuak lalu diirup patih ambau nya tadi. Udah nya iya lalu nyambung jaku iya baru. Nyadi, utai ke unggal Tegalan nya tadi nang sigi amat. Utai ke disebut iya Temawai Tampun Juah nya nang sigi menua asal kitai. Penatai jaku kitai, semua kitai, aki ini, apai indai kitai datai ari nya magang-magang. Kitai bela pansut ari nya. Sebedau kitai ngerekai bejalai ngagai menua bukai. Aku nasib amat agi ampit mimit diau dia begulai enggau endo dayun begagai beunsai enggau pangan diri. Lebuh maya mandi begulai. Enti lebuh ngenang utai nya nyu asai kar untuh ati din. Ninga kitai nya besebut ke ngayau nya besebut ka bebunuh enggau pangan diri. Anang ti bebunuh pangan diri. Belaya bekelakar jaku pan enggau asai nama ati din. Chukup sinu ngenang pemanah pangan diri maya kami ke begulai maya nya. Jauh ka bebunuh nya bekayau pangan diri baka tu. Tu nasib amat kitai malam tu. Ukai semina kitai enda nyadi bebunuh, tang kitai mega nyau betunga mua berandau enggau pangan diri. Kami dua anu dayun tadi tak dui-dui nyabak beberap chukup gawa ke pangan diri. Nyadi, nyau ngenang utai ke disurung tuai rumah Tegalan nya tadi, aku jangka. Kelalu ga enti kami nerima semua utai nya. Enti ketegal penyaru bala anak kita, iya anak kita, anak aku ga nya ga. Kira ke udah naka tu meh utai tu. Tambah ga, tudah ke saru penemu. Sigi enda pulai agi. udah tinggal di menua kami din. Nyadi nya kira ke lebih ari chukup nya pikir aku. Kira ke umbas meh nya unggal Tegalan. Badu kitai ngenang utai tu. Enda ibuh disurung kita agi meh utai ke baka nya. Mayuh amat nya ba kami. Udah datai ditu baka ke ngabang melah pinang debai kita. Nya pan udah chukup manah amat. Iya keti ku nuan deh unggal maja? Pia ku Patih Ambau. Iya lalu merening ngagai tuai rumah maja. Udah nya tuai rumah maja pan lalu bejaku. Au. Aku tu menyadi nadai tentu mayuh jaku laban semua pengawa kami ari nyin endang sigi bepanggai ba Patih Ambau magang. Manah amat penemu Patih Ambau nya deh. Nya meh utai ke patut. Pia ko Maja nimbal. Udah nya Tuai Rumah Chaung pan lalu bejaku. Laban maya nya ko jerita Tuai Rumah Chaung tu baka ke pengulu ba menua sida iya maya nya. Iya ba aku wai minta gayap anang kita nulak utai ke deka disurung ke kami tu. Tu baka ke malam tu dikena kitai mampul penyarut kitai dua buah menua tu tang tu awak ke bisi dikeingat ke bala uchu ambu kitai jemah ila. Kitai ke kala begulai ba Temawai Tambun Juah. Lalu awak ke kitai sama ngibun penemu bela besaup kin kitu ngereja semua pengawa ti deka nuntung kitai ti sama datai ari Temawai Tambun Juah. Agi ga endur kitai ke berandau tu enda jauh iya ari Temawai Tampun Juah. Kitai tu semina ari ili mimit semina sebatang ruko ari Temawai Tampun Juah. Pia ku jaku Tuan Rumah Chaung bejaku didinga mayuh maya nya. Ninga jaku Tuan Rumah Chaung munyi nya dia deh tudah Patih Ambau. Lalu angkat bejaku baru. Agi gi iya ninga orang nyebut emperian minta gayap ngagai iya nya tadi deh. Nemu emperian kita neh. Emperian minta gayap macam-macam emperian orang ketuai dulu kelia aku kekadang tuchum-tuchum diri ninga emperian orang tu. Au minta gayap meh ko. Chelum mua meh ko. Wai bulat enggai meh ko. Mayuh emperian orang tuai dulu kelia. Enti laki nya tadi au. Kena sida nyindir bala sida ke indu ke batang nya au nya emperian au. Sida ke indu pun mega nya ga. Bebalas deh ngaga emperian. Ninga orang ngangau ke nama emperian minta gayap nya tadi. Nya baru iya ti ingat ke kaban iya Chaung ti baru deka ngangkat kediri bujang kelia ba Merakai din sebedau sida iya pindah ke Batang Ai. Bala mayuh tuchum ninga emperian seduai iya tak minta gayap. Udah nya, bala tuai ti datai enggau Patih Ambau lalu bela berandau enggau tuai menua nya. Dia pemutus randau sida iya, Patih Ambau diasuh sida iya mai tajau tujuh igi. Tang taja pia, tawak ditinggalka sida iya. Bendar meh sida iya ku jerita sida Tegalan ngasuh Patih Ambau mai nya tadi. Tang Patih Ambau nulak laban ku iya kelalu utai nya pia ku iya nya tadi. Nama agi udah ambis nya bala mensia mayuh pan lalu rami lalu makai lalu ngirup. Macam-macam pengerami meh digaga sida iya malam nya ni ke begendang begendang ni ke ngajat ngajat. Sida ke begendang lalu betabuh ga ari ruai siti ngagai ruai siti. Nyu semalam-malam-malam sampai ke pagi sida iya nyeneh rami. Laban lauk mayuh amat ko jerita. Babi kampung bisi lapan iku ulih sida empari nya tadi. Pagi siti bala Patih Ambau nyu bepechah ke jerita. Laban sekeda sida iya nya tadi nemuai ngagai rumah panjai ke bukai lebih agi sida ke bujang deh. Bala tu rumah ari rumah bukai nyau bebagi ke sida iya ke datai awak ke sida sama datai nemuai. Nama amat nyundang pinang mah pengawa sida ke kia ukai ngayau. Pia mega sida iya enda sigi amai ngajat sigi amai betabuh munyi ke jaku sida iya sebedau tu sebedau sida iya nurun ngayau. Bisi ga bala sekeda nyu seminggu ninggal ke diri laun ari bala bukai laban ke agi gauk diau ba menua lama sida kelia, menua aki ini sida suba. Sekeda sida nya tadi nya meresa temawai aki ini enggau meresa pun buah ke ditanam aki ini diri empu. Bisi ke sida nya tadi lalu bejalai ngagai Tampun Juah. Meda pentik ke digaga sida iya ba temawai Tampun Juah din eh. Laban nya meh peluang sida iya nemuai. Datai din sida iya lalu besampi minta tulung, minta peda, minta tela bala semengat sida aki ini sida ke udah nadai ba endur nya suba. Kira bisi seminggu udah nya bala Patih Ambau lalu mutar mulai kediri pulai ngagai menua sida iya di Batang Ai. Bala sida empari nyau enda nengah jalai mansang ku jerita laban sida iya nyau ngena perau. Mai perau bala ari nya lalu undur kili sampai ngagai pasar Sanggau lalu mudik Batang Kepuas ngagai menua sida iya di Emperan enggau di Kanyau. Bala sida juntan pan baka nya ga bela nuju menua diri empu. Sida ngagai Undup lalu ke Sekerang lalu pulai ke Lemanak. Bisi 45 iku bala indu jengkang ku jerita lalu nitihka sida iya pulai lalu belaki neh. Hmm. Bisi dua iku sida iya ke datai ngayau nya tadi lalu ninggalka diri nya lalu bebini ba menua lama sida iya dia. Enti kitai ngingatka ati babi maya sida iya senau hari. Betul amat ati babi dia ne pia. Ari sepiak ari sepiak ati babi tak manah tak licin. Nadai ngawa nadai ngachau. Nya meh tuju ati babi ke manah nya tadi. Datai sida di menua nama deh gaga amat meh sida di menua ninga berita ke dibai sida nya tadi. Nyau bebaik enggau pangan diri nyau ngabas menua lama menua lama sida iya ba Temawai Tampun Juah din. Mayuh mutai ditanya sida ke tinggal di menua, lebih agi sida ke tuai-tuai ke agi ampit idup ba Temawai Tampun Juah maya nya suba. Pulai sida ke ngayau nya, maya nya Geruda seduai Umang sama bela ribat ku jerita. Kandung Geruda maya nya bisi dua bulan udah. Iya bala peninga jerita Geruda tu dileka ka aku naka tu dulu. Nyadi kitai betemu baru ba tusun ti ke-12 udah tu ila. Ari nya terima kasih ngagai semua bala kita ti udah meri jaku peransang, ti udah share, meri komen, pia mega ngagai kita ti udah subscribe. Nya aja ari aku, Mak Lala nusi ke kita jerita Geruda semina ba ruai rumah panjai kitai. Terima kasih.